bosku, kita ketemu lagi. Kali ini mancing lagi bosku dengan spot ya sana ada burung-burung. Kita coba apakah ada penghuninya apa enggak ini. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga di hari ini kita selalu diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dilancarkan rezeki serta dipermudah dalam hal segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Tetap sehat, tetap semangat. Oke, kali ini menggunakan umpan tetap ur kandang TG 360. Oke, seperti apa perjalanan mancing hari ini bosku? Cus. Capel bosku, lanjut. Jagoan bosku. Lumayan jagoan ini. Lanjut. Lagi capel. Mantap bosku, turunan water ini bosku. Mantap bos. Ikan cana bosku, potes. Bosku, kaple. Turunan bosku, water kapel.
Ojo. Oke bosku, kita sudahi saja mancing hari ini bosku. Berhubung sudah sore banget ini, kita ketemu lain waktu. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat, salam semangat, dan salam lestari. Cus.